Double kill. Kill like good. Lima. Team wipeout. Triple kill.